Sifuna siyafa manje. Sikuyela ngani labantu babarishi ngalamaqondo wabo. Thina family yethu ihambile. Kuxekwa umkhwa wokwembiwa kwemigodi ngokungekho semthethweni ngokubhubha kwabantu abali-17 eBoksburg kwiMpumalanga. In his lifetime of struggle, he traversed the world to ensure that our struggle delivered victory to the ordinary masses of our people. Utibelwe ngegalelo lakhe kumzabalazo uGqi Essop Pahad kwinkonzo yakhe yomngcwabo eGauteng namhlanje. Umqeqeshi we-Australia ubhengeze iqela eliza kuqobisana namabhokobhoko kwi-Rugby Championship kwibala iLoftus Versfeld ePitoli ngomgqibelo. Sinamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo Ndaba Indodwa Ndaba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Lonyukela yakufika kwi-17 inani labantu abaswelekileyo ngenxa yokuvuza kwerhasi nokutyholwa kuba bisetyenziswa ngabambi mgodi abangekho semthethweni kumatyotyomba ase-Ingxelo eBoksburg kwiMpumalanga. Inkulumbuso yaseGauteng uMnumzana Phanyaza Lesufi ivakalise ukukhathazeka ngomkhuba wokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kweli phondo. Litshone emini kubahlali bamatyotyombe ase-Ingxelo eBoksburg eGauteng ngethuba bebukele abantu besiwa okwempukane phambi kwabo bephulukana nobomi ngenxa yokuvuza kwerhasi. Kukholelwa ukuba le rhasi yeyabombi mgodi abangekho mthethweni abasebenza kwimigodi eyavalwayo ekufuphi nale ndawo. Sekuphumile umunye umfana wami la athi ayochitha amanzi. Luka ubuye lo mfana uyawaphansi. Uyaphuma gazi ngela kasipumulo. Siyaphuma thina sifuna ubheka ukuthi kahle kahle kwenzekelane. Lo uphumayo uyawaphansi, lo uphumayo uyawaphansi, lo uphumayo uyawaphansi. Hayi mina bangifonele ntambama ngo6 bengisendlini. Bantshela ukuthi gijimani ngapha abantu bayafa. Noma ngiphuma nje ngijime ngizofika ntathu vela abantu bafile. Ofe umntwana nami firstborn yami una 19 years. Kufana makoti wami. Inkulumbuso yaseGauteng uMnumzana Phanyaza Lesufi ugxeke kabukhali lo mkhwa uqanduselayo wamazamazama watsho esithi kunemfuneko engxamisekileyo yeqela lezomthetho eliza kujongana ngqo nale ngxaki. This thing of illegal mining is completely out of control. We've said it. So I share your frustration. Actually, I'm frustrated. I'm of the view that we just need a specialized way of training our law enforcement. So if as a province and with the support of national government, if we can't confront crime, lawlessness and corruption head on and have the resources that are needed to deal with this thing, I'm not going to. I mean, we have put 4 billion rands as a province just to fight crime. It's not enough. Ukanti lenyukele yakufika kwi-17 inani labantu abaphulukene nobomi babo kuquka abantwana bathathu ngelixa amanye amaxhoba isachacha esibhedlele. Amawaka abasebenzi abaphantsi kwemanyano zomfelandawonye abasebenzi kweli Cosatu bangena ezitalatweni kulo lonke eli namhlanje kuqhankqalazo nalapho betyhola urhulumente ngokusilela ukuza nesisombululo kwimingeni elijamelene nayo eli equka intswelangqesho, intlupheko kwakunye nokunyuka okungaphaya kokuqonda kwamaxabiso okutya. Imanyano eziphantsi komfelandawonye wabasebenzi iCosatu zidele ingubo zabhinqa umfutshane namhlanje zangena ezitalatweni kulo lonke eli kuqhankqalazo oluchasene nentswelangqesho neminye imingeni eliqela kweli. Ukanti umongameli weCosatu unkosikazi Zingiswa Losi ebesegqibeka eMpuma Koloni. Ukanti eGauteng usekela mongameli wesibini weCosatu uMnumzana Duncan Luvuno uvakalise ukuba iinkokheli mazibe phambili kumzabalazo wabasebenzi. We should not be seen always fighting behind closed doors, fighting on boardrooms and so on and so forth. We are a trade union movement. We should be seen on the street. We should be seen sending memorandums. We should be seen marching. Kwiphondo la KwaZulu Natal
abasebenzi bebesivale mba isitalato esikhulu kumbindi dolophu waseThekwini nalapho banikezele ngexwebhu lezikhalazo kusedolophu wesisixeko. We're really very much happy about the turnout of workers who have come out ready to support this march today. We really appreciate it. Kusenjalo kwiphondo lasentshona koloni iCosatu ivakalise ukudana emva kokuba kungakhange kubekho gosa lorhulumente wephondo ukwamkela ixwebhu lezikhalazo. We are very sad. We are very angry because what is happening, what the provincial government is showing us is that they undermine workers. Kwiphondo laseMpumalanga ihlakani leCosatu SACP likhwelela izehlela kurhulumente ngokurhuqa iinyawo ukusombulula intswela-ngqesho kweli. Abaningi abalapho bayazi ukuthi emakhaya lapho babuya khona mhlambe uvuye iwana sebenzayo. The rest bahlele endlini. Kanjani sinohulumeni wethu? Ukanti kwiphondo laseMntla-Ntshona iofisi yenkulu baphathiswa ilamkele ixwebhu lezikhalazo leCosatu yatsho ithembisa ukuba iza kuphendula zingadlulanga iintsuku ezili-14. What we'll do as quickly as possible is to take the memorandum to the Executive Council and isolate those issues that are provincial specific in order for us to attend to those issues. Lo mfelandawonye wabasebenzi uthi udanile indlela acotha ngayo urhulumente ukusombulula le mingeni bajamelene nayo abemi beli. Watsho unika urhulumente iintsuku ezili-14 ukuba aphendule kwezi zinyanzeliso zawo. Libekwe kwikhayalano lokugqibela namhlanje iqala lomzabalazo uGqi Essop Pahad ngokwesithetho senkolo yamaMuslim. Ingxelo zithi lo kaPahad ulele akavuka. Mongameli Cyril Ramaphosa umchaze njengengqondo ebinolwazi kwanovelwano ngentlalo yabemi beli. Throughout his 84 years, his life has been dedicated to the struggle against apartheid in South Africa and the fight for a better world free from all forms of oppression and exploitation. Uqirha Essop Pahad nophuma kwikhaya lamatshantliziyo ezopolitiko uzibandakanye neTransvaal Indian Youth ngonyaka ka-1958. Ukuzibandakanya kwakhe kwidabi lokulwa ucalucalulo ngokwebala kwamenza isiculelo sorhulumente wengcinezelo nowayechasene neentshukumo ezilwa inkqubo yengcinezelo. Oku kwakhokhelela ukuba alishiye eli aye elubhacweni ngonyaka ka-1964. Nangona kunjalo, oku akuzange kumtheze amandla. Koko waqhubeka ukwazisa ihlabathi ngentlungu yabemi beli ngelo xesha. In his lifetime of struggle, he traversed the world to ensure that our struggle delivered victory to the ordinary masses of our people. We who remain are obliged to spare no effort to ensure that we stay the course. Uthe kubuya kwakhe ngonyaka ka-1990 waba inxalenye yenzame zokuseka urhulumente omtsha wentando yesininzi phantsi kwengxoxo zeCODESA. Comrade Essop has been a pillar in the reconstruction drive of reconstructing our country post-apartheid. Has been a pillar in the ideological repositioning of the African National Congress. Ube lilungu lepalamente ngonyaka ka-1994 ukuya ngo-2008. Ubekwa ngumncedisi owayefudula engumongameli weli uMnumzana Thabo Mbeki ngethuba engusekela mongameli weli. Ubuye waba ngumphathiswa kwiofisi yobumongameli phakathi kwezinye izikhundla athe wazibamba. He is one of the comrades that mentored us as young people who came into exile when they were already in exile. But beyond that, we also worked with him in government when he was in the presidency. Abazili kwanamaqabane akhe bathethe ngelahleko yobunkokheli obusulungekileyo. It's a sad day for South Africa, I must say. I hope those who are in power, they'll never be like Essop. I don't care who they are. But at least they should try to emulate Comrade Essop. Ukanti ANC ihlaba ikhwelo kubemi beli ukuba balandele ekhondweni lelitshantliziyo nelazinikezela ngokupheleleyo ukulwela ubulungisa. Ikwathi igalelo lale nkokheli ekwakheni eli lizwe soze lilibaleke.
Iqela le-E-FF namhlanje libambe inkomfa yonondaba kwiholo ye-Uncle Tom eSoweto apho belithetha ngemiba efake eli lizwe phantsi koxinzelelo. Lo mbutho wenza oku ngaphambi kweveki ezimbalwa ufinca 10 leminyaka wasekwayo. Ekuthambekeni kwale nyanga, iqela eliphikisayo i-EFF liza kubhiyozela 10 leminyaka lasekwayo. Namhlanje liqela libambe inkomfa yonondaba kwiholo i-Uncle Tom's eSoweto. Ligangatha phezu kwemiba eliqela enefuthe elibi kweli. Inkokheli yalo mbutho Mnumzana Julius Malema uthe inkokheli zombutho olutsha lwe-ANC ezingogoba Msenge iibhokhwe zikutye ziza kuvuzwa ngezikhundla zekhabhinethi ngenxa yokwenza kanye into efunwa yi-ANC. The youth movement has been turned into a lapdog sent to repeat what the incumbent government leadership says. Puppet youth leaders will be rewarded with cabinet posts and other perks to sustain their puppet status. Malema uthe ilizwe loMzantsi Afrika lilawulwa ngurhulumente oneenkokheli ezinenjongo zokutyebisa zona ngokutyhuthula izixhobo zikarhulumente. South Africa has been turned into kleptocracy, with government leaders openly looting state resources, pursuing self-enrichment. Ukwathe ziseza kwanda iingxaki zeli lizwe eziza kuba nefuthe libi kuqoqosho. Service delivery protests will intensify and workplace stoppages in the mines and on farms will also continue in higher volumes than before, thus worsening the economic crisis South Africa is experiencing. Malema uthi bengumbutho we-EFF indima abayihambileyo kwilingelo lokuzama ukuphucula eli lizwe iyabonakala nakubeni kukho imibutho ekhuphisana nabo. Make sicaphule izimvo zabantu ngesi siganeko sokusweleka kwabantu eBoksburg. Urhulumente malikhuphe litsole madoda uyisiwe zezamazama. Oko wakuthetha ngezamazama onyaka aba kunzima ususa izamazama. Urhulumente wethu njani lo ubhetye-bhetye ngohlobo man? Ngampela afuna le nto ithathelwe inyathelo ngoba kusangenzeka iphinde futhi le nto ngoba bayaqhubeka bamile. Amazamazama makahlukane nalento ayenzayo okwemba imigodi ongekho semthethweni kuba ibeka ubomi babantu esichengeni. Masivume iyaba ngathi urhulumente siyamncamathela. Uyaboyika ozamazama namapolisa wakhe. Linye malibe linye into zakuthi makuthunyelwa amajoni pha. Yaze yayinkinga indlala. Nabantu bayaphela bo. Yabona abantu basemgodini abamba bomba ngongekho emthethweni. Hayi bo emphakathi. Akona obheka ingozi la ingakhona. Ukutshalwa kwamajoni kozamazama kukhuthaza kakhulu ngoba siyathola ukuthi laba amazamazama ukuthi waphatha ikhala ezingozi so amaphoyisa ngeke akwazi ukumelana nalokho. KuFacebook avela Mntunu Gatyeni uthi urhulumente uhlulakala kuyo yonke into ngoba kungenzeka kudala imangalelwa into yabazamazama kukhona azoba ngathi wothukile ngoku sekonakele utsho semqanduli kuwasa. Andila Mashiyambikane uthi umthetho welilizwe uyekeyeke kunini kwathethwa ngabazamazama kodwa still kusakhonya bona amajoni fanele kuba kudala bekwa kwezindawo qha urhulumente uthi ukuzothuke kufe abantu utsho semthatha. Utamiyo uthi lo mcimbi wokwembiwa kwemigodi ngongekho semthethweni yasoloko ineziphumo ezimbi futhi sazoqhubeka ngoba abantu balambile. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu 0716702548. Beqhawuka unobathane phakathi kwabahlali bamatyotyomba seTaiwan eKhayelitsha eKapa namapolisa ekuzeni kokusa namhlanje. Abahlali bavale inxalenye yola wendlela N2 beqhankqalazela ukuqhwalela kokanjiswa kwenkonzo. Namhlanje abahlali bogobityholo baseTaiwan eKhayelitsha eKapa badele izindlu zabo bavala mba uhola wendlela N2 bevakalisa ukungonwabi ngendlela urhulumente wephondo ahambisa ngayo inkonzo. We have never benefited from any housing development from the Department of Human Settlement and the City of Cape Town ever since the establishment of this particular informal settlement. Bathi kudala bequqa izofisini kodwa abafumani impendulo ecacileyo. Into ebangela uba sidinwe ngolhlobo sidinwe ngalo. Aba bantu fanele bayasokhela basenze izibhanqa. Siyile etown kubo. Ngoba kaloku bebebeke u-2023 xa silandelela asifumani nto sisihlahla
Isebe lenkonzo zezibonelelo ephondweni lithi umba waseTaiwan ukumanqwanqwa phezulu ezicwangciso zabo. Close to conclusion of those other 4 parcels within Khayelitsha in this case. Unfortunately, when the COVID started, most people started to invade all those land parcels that we've identified. Kambe bathi ukuba ngaba izikhalazo zabo azithatyathelwa ngqalelo baza kuthi qolo beqhankqalaza. Umkomishina wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula unqanile ukuba ngokwenene amalunga 8 enkonzo yesipolisa nayinxalenye yephiko elikhusela amalunga aseburhulumenteni quka nosekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile akhutshiwe kweli phiko kwethutyana okukulandela isiganeko esenzeke kuwo lawo N1 eGauteng nalapho lamalungu ahlasela amadoda ezihambela. Umkomishinala wamapolisa uNjengelefani Masimula ephelekwe ngoogxa bakhe abaphezulu kwinkonzo yesipolisa banike ingxelo ngemiba edla umzi kule nkonzo. Oyena mba otshisa ibunzi nophathe uluntu emanyeni lushicilelo lwevidiyo olubonisa ukuhlaselwa kwabantu ngamagosa ezokhuseleko kasekela mongameli Paul Mashatile. Thus far, 8 members have been served with suspension notices and temporarily removed from their posts pending the outcome of the investigation. I want to reiterate that the SAPS does not condone such a behavior at any point, and we are saying that no amount of provocation can ever justify or validate what we saw on the video clip. Ukwanika ingxelo ngephule Operation Shanela esithi phantsi kwalo babona inkqubela kumlo ukuthatha imipu engekho semthethweni ebantwini. Through our Operation Shanela, police to date recovered or confiscated a total of 800 firearms. This is significant, bearing in mind that the province of Gauteng, KwaZulu-Natal and Eastern Cape and the Western Cape have been identified as those provinces that have the most reported shootings and we also recovered most firearms from the same province. Ukwathi le nkonzo isebenzela ukuqinisekisa ukufikeleleka kwamapolisa eluntwini. Umqeqeshi Wallabies Eddie Jones ubhekeze iqela lakhe labadlali abangama-23 neliza kuqobisana namabhokobhoko kumdlalo wokuqala we-Rugby Championship oza kubanjelwa kwibala laseLoftus ePitoli ngomgqibelo. I-Wallabies ziqule zaligangatha kwaye zingxamele umdlalo wazo we-Rugby Championship wokuqala wangomgqibelo oza kubanjelwa kwibala laseLoftus neSpringboks. Kudla ngokuqhumuthuli ke xa edibene lamaqela amabini kwaye nakwesi isihlandlo kulindeleke uqhawuku nobathana. We've tried to take on the concept of playing at altitude. We've tried to take on the concept of playing in a fierce crowd. You know Pretoria is probably the loudest crowd you experience around the world. So we're looking forward to those and see what we can do in it. We've got a new team, new captaincy, 4 young guys. Tabile Makapela selengqangile neMozulu. Nkosi kakhulu kwemadikela apho edeskeni yendaba ndiyakubulisa ke Mzonsundu ekhaya ndikwamkela ke kweyam idesika yeMozulu mna igama lam ndikuThabile uMamvelase uqhodeni mna phofu ndingowakuphaya kwaMakhaphela Mzonsundu masijonge neMozulu. Soke phaya ke ephondweni eMpuma Koloni emonta mntwantsane ngama-26 ngamafu nje phaya kwasekuseni ngomso kanti benjalo kwelo meko futhi kusasibekele kakhulu ko-25 degrees phaya koGqeberha. Yona ke Mzonsundu ibekho phaya eFree State eBloemfontein lishumi nje likhatshwa eliqonge nje kakuhle yonke laa mini yangomso kanti kuyafana kwakhona phaya eSasolburg kwalapha eFree State ngaye futhi la 19 degrees. Mbukeli wam apho ekhaya nanzo kwimeko phaya eGauteng eJohannesburg eRandburg naseSandton koSoweto ko-16 degrees okuqonge kamandi nje yonke laa ntseni yangomso kanti kube njalo ke eVereeniging ko-20 degrees. Hamba nabo Mzonsundu sijonge phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngama-23 eliqonge kamandi nje izulu kwasekuseni ngomso kanti koMgungundlovu kwaZulu ku-28 degrees kwamafu nje angephi. Yona ke kwandimeko phaya eLimpopo koPhalaburwa ngama-25 elizole kamandi izulu phaa kwasekuseni ngomso kanti ngoRhatya phaya koBulukwane eLimpopo kuye futhi la 20 degrees.
ukanti ke emzontsundu wabo apho ekhaya Mpumalanga embombela neziphaluka ngama-26 lisaqonye kamnandi nje elazolukane kuyafana ke naphaya koSekunda ngaye futhi la 18 degrees ocwengileyo. Yona ke imeko yenjenje phaya eNorthwest koMahikeng ngo-20 degrees ngamafu nje angephi phaya ekuseni ngomso kanti xa sijonga khona kwakweli phondo linye khona phaya koRustenburg ku-20 degrees naye akakabi kwahlaba. Bukelo wam apho ekhaya xa sijonga phaya eNorthern Cape koKimberley ngama-21 ezulu nje limnandi phaya kwasekuseni ngomso bevuka nje phaya ngorhatya loo meko isentle futhi incomeka ko-Uppington ngamafu nje angephi phaya ngo-26 degrees. Masijongeni bethuna imeko phaya entshona koloni eKapa ngeshumi nje nesihlanu lentshizane zemvula yonke laa mini ngomso kanti siqukumbele imozulu bethuna ngeGeorge ngo-22 degrees osibekeleyo. Kukangako ke bethuna apha koyam idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyawuli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.